Сақатылын уруога, тетірәппетін арыябыт, чығылабыдын сурьябыт. 90-йын 10 күні класска үле. Бочарбытын тупсарабыт, үргүк ат курдук үөргү сөргү көрдө. Ол ыксаабаккабыт, кырыгыбай бочарбытынан устабыт. Туохтур темабытын салгы барабыт. Туохтурга ис кохонун утарыта суолталаах эбетер майгынныр тыллаах болар. Утары суолтата Антониу, майгыннахара Синеним. Ардыгар сорох туохтуру уустаан ураннаан комогойдук сомоҕо тылларынан солбуяллар. Сомоҕо тыллар ден оҕолор. Туох тыллары сомоҕо домох. Өйдүбүлү уус уранна коһуяр икки эбетер хастатыл колбуу суолталыммыт ситиме сомоҕо домох. Олаата фразеологизм муччалыыта. Холобура кот атакка биллер. Саҥарбат ууном орпут. Мэлдьэһэр томсун дулҕаҕа соттор. Кырдьыар диэри, бытыгын быһа үктүөр диэри. Сомоҕо домох биир ыытыга хуруйдуур, этииге биир чилээн буолар. Сомоҕо домох өйдөбүл икки саата буолар, онон синоним кэккэтигэр киирэ. Ырбыт, дьүтэйбит, аҥаары хаалбыт, уҥуохтаах тириитэ эрэ орпут. Уобарастаан этэр уонна дорҕоон дьүөрэлэһиитин тутуһар буолан, урдук сытыы киһиэхэ тиийимтиэ. Онон кэпсэтии тылыгар, норуо тайымньытыгар уус сурун литератураҕа үгүстүк көстөр. Сомоҕо домох диэн фразеологизм муччалыыта. Билигин, учебникпытын арыйабыт, страница 10 эрчилли бастакы. Тыллар антонимнарын булабыт. Иккисэтчиллиге майгыннаһар туохтуурдартан сөптөөҕүн таламмыт устабыт. Уонна иккисэтиини саҥа чааһынан этии чилиэннэринэн ырытабыт. Билиэтиммит тыл суолтатын быһаарылаах тылдьыттан буламмыт устабыт. Быһаарылаах тылдьыппыт ханна баарый, киниге бүтэһик страницаларыгар баар. Дьиэҕэ үлэ страница хүрбэ, бэһэс эрчилли.